Un pinson jaillit dans les airs alors qu'une ombre frappe la branche derrière lui. Un battement de cœur plus lent, et le chant s'arrêterait pour toujours. Le pinson semble inoffensif, presque invisible, mais son monde est un champ de bataille où les prédateurs, la météo et la faim chassent sans relâche. La survie dépend de la vitesse, du silence et de choix pris en une fraction de seconde. Le pinson accueille le matin en état d'alerte, car la lumière du jour ne signifie pas la sécurité dans un monde conçu pour les chasseurs. La faim pousse le pinson plus près du danger, là où la nourriture est abondante mais l'échappatoire incertaine. Chaque seconde passée à se nourrir expose le pinson, troquant la nutrition contre le risque. L'instinct interrompt la faim, rappelant au pinson que le danger arrive souvent d'en haut. Le mouvement sauve le pinson, mais chaque fuite brûle une énergie précieuse. La peur maintient le pinson en vie, mais elle ne laisse jamais son cœur se reposer. L'espace ouvert est une vulnérabilité, et le pinson sait que le ciel l'observe. Un abri inconfortable vaut mieux qu'une exposition parfaite pour le pinson. Le pinson étudie le ciel, sachant que les menaces s'annoncent rarement. L'immobilité devient une armure, et le pinson survit en devenant invisible. La météo devient vite hostile, et le pinson ressent la pression bien avant que la pluie ne tombe. Le vent vole son équilibre, poussant le pinson vers l'épuisement. La pluie froide vide rapidement la chaleur du minuscule corps du pinson. Le temps lui-même devient dangereux quand le pinson ne peut ni se sécher ni se nourrir. Une chute pourrait tout arrêter pour le pinson. Le désespoir pousse le pinson vers l'avant malgré ses forces déclinantes. L'abri est imparfait, mais le pinson a besoin d'une pause avant de s'effondrer. La survie coûte une énergie que le pinson pourrait ne jamais regagner totalement. La tempête passe, mais le pinson sait que des dangers pires subsistent. Une seule ombre réécrit l'avenir du pinson en quelques secondes. L'instinct hurle avant même que la logique n'ait le temps de réfléchir pour le pinson. Le pinson passe instantanément du calme au chaos. La survie exige de la précision, et le pinson ne peut se permettre aucune erreur. Une seule erreur pourrait achever le pinson avant même que l'attaque ne survienne. La douleur devient une protection pour le pinson. Même après la fuite, la peur emprisonne le pinson. Le pinson apprend que le calme est temporaire, la vigilance permanente. Le monde semble désormais différent pour le pinson.
Le silence maintient le pinson en vie quand le chant le trahirait. La faim argumente plus fort que la prudence pour le pinson. Chaque petit saut réduit la marge de manœuvre du pinson pour s'échapper. La faim aveugle le pinson juste assez pour qu'il risque tout. Dans ce mouvement, le pinson comprend que la captivité est proche. L'instinct sauve le pinson au dernier moment possible. Le pinson apprend que le danger ne poursuit pas toujours. La peur persiste plus longtemps que la faim pour le pinson. La liberté vient avec la conscience, pas le confort, pour le pinson. La nuit offre le repos, mais jamais une sécurité totale pour le pinson. Après un danger sans fin, le pinson affronte la guérison comme son défi le plus difficile. De petits moments reconstruisent le pinson millimètre par millimètre. L'expérience remodèle la façon dont le pinson mange, bouge et fait confiance. L'espoir revient discrètement pour le pinson, jamais avec fracas. La joie existe, mais le silence protège le pinson. La stratégie remplace l'innocence pour le pinson. La vie en groupe offre au pinson une sécurité d'emprunt. La force revient par fragments, sans jamais être une garantie pour le pinson. Le pinson survit aujourd'hui, conscient que demain exigera le même combat. Le pinson s'évanouit pour l'instant, prouvant que la survie n'est pas une victoire, seulement la permission de continuer.